Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya hoiyúm de asé alem uluma loiyaré kissú awam báiyain loiyaré. Te aziya de asé yiántun hoek dinot de alem uluma loiyaré awam báiyain loiyaré ze búl buzabuzigán óiye, ze búl buzabuzigán óiye, hé búlgánor mazé de asé Mufti Umar Faruk Rohmani hafizahullah, híba de asé mastor, awam báiyain, alem, zetodilla manúic ókkol asé, hé todilla manúic beggúnoré maf gorí diyé buli hoiyaré onorár muúntun bidiyó diyé. Te hás gorí de asé onorá faille fottí ekzone maf gorí diba híbaré yó. Te incállah añára maf gorí di. Fottí ekzone zetodilla bidiyó ókkol añára banaiyí de asé, ekzone ekzonoré loiyaré, ekzone ekzonoré galali goijjí de añára fottí eggúa báiyain de bidiyó hín dilit gorí felaiyum buli acá gorír. Hás gorí de asé Mufti Umar Faruk Rohmani, híba de asé fottí dóronor báiyaindóttun, fottí eggúa maincóttun maf saiyaré aiccé, onorá fottí ekzone maf gorí do buli acá gorír. Ar zedún awam báiyain ókkol asó, zedún alem uluma ókkoloré loiyaré bidiyó goijjó de asé, onorá fottí ekzone bidiyó download gorí di felaiba, dilit di felaiba, download goijjó de táile dilit gorí felaiba. Te hás gorí de asé alem uluma ókkoloré onorá osomman goijjó de híyan olla de asé Allar hañsé foila cúrur mazé toba goríba. Tarfore de asé alem uluma ókkolottún zendilla niki Mufti Umar Faruk Rohmani hafizahullah íba maf sai aiccé, héndilla onorá farot dóile fottí eggúa báiyain de Mufti Umar Faruk Rohmanittún ó fottí eggúa alem somajottún onorá maf saiba buli acá gorír. Incállah añí tó héndilla búl goijjí dóile añí tó maf saibolla toiyar así, razi así. Te hás gorí de asé zin awam báiyain ókkol asó, te híine de asé gail dibar age ze honó eggúa hókkani alem ulumare báfiyaré gail diyan de háram, tobiyó báfiyaré saiyum, ibá ki sóhi, ibá ki nasóhi. Te de asé manúic ókkolore de asé buzí baade ze honó ekkán hotá buzí baade hoón sa. Te añára awam báiyain zin asé, híine yó Allar hañsé toba goríyum, te de asé Mufti Umar Faruk Rohmanittún ó maf saiyum. Te de asé zetodilla alem uluma ókkolore onorá gail diyó de asó, toi fitina fosad goijjó de asó, hín de asé bekkún búli felaiba. Añára de asé la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah foijjí de híyan olla de asé añárar kafer ókkole zulum goríyaré añárar Arkan decóttun añáráre niyalai di felaiyé de. Te de asé añára de asé dhoilla bodhoilla dórmo ókkol asé de hínoré zodi falon goittám, añárattún Arkanottún niyala no foitto. Añára cúdu Islam dórmoré falon gorí de híyanor zoriya añárattún Arkanottún niyala foijjé de. Añára buzíyum de innamal mu'minuna ikhwa. Fottí eggúa musolman, íba awam ók, mastor ók, moloi ók, zetodilla asé, hín bekkún añára musolman ókkol fottí eggúa bái bái. Añára fottí eggúa ek budar, ek rosir manúic. Te añára bekkún ek muçottún eilí di. Te de asé onorá buzíba de, te ami no, añára honó bidecór manúic no, añára ekkán Arkan decór Rohingya musolman mozlum koum. Te hás gorí de asé onorá farot dóile, héndilla sármettún búl buzabuzir zoriya ekzonore ekzone galagali no goijjum, fottí eggúa báiyain ettefak ettehad iyaré tákiyum. Te hókkani ulumaye zin asé hínoré añára folo goríyum, hínottún Kuran, hadis, ijma zetodilla asé, hétodilla boyan ókkol añára fottí ekzone furussa fúnibolla cesta goríyum. Hókkani alem uluma ókkolor boyan fottí ekzone fúnibolla cesta gorí dóile añára, te hínoré zodi hín motafek amol gorí dóile duniyait ó cánti faiyum, akératot ó zaile cánti faiyum. Te hás gorí de asé Arkanor mazé ehón de asé ARSAr báiyain loiyaré mujahed freedom fighter ókkol loiyaré de asé Mog bagi zalem ókkol loiyaré lorai ót asé fottí ekdin, alhamdulillah, añárar hókkani mujahed sóhi. Te ARSAr freedom fighter ókkol zit dahá zar, onorá farot dóile ARSAr báiyaindólla dua goríba, áte faile áte modot goríba, tiañ foicá loi faile tiañ foicá loi modot goríba, zane dile faile zane dile muhábbot goríba, modot goríba. Te fañs wokto nomazor mazé añárar amir sáb Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah íballa fottí ekzone dua goríba, fañs wokto nomazor mazé dua goríba. Te añárattún endilla ekkán golti sármettún no fán, fottí ekzone añárar demakor uore use goríyum. Te fottí ekzone Allar hañsé dua goríyum. Te ziín óigiyoi Allar hañsé maf saá felaiyum. Te fura duniyar maincór muúntun ze zaré hosúr goijjí, ze zaré búl goijjí, ze zaré golti goijjí, fottí ekzone golti híyan nize nizor uore nize cíkar goríyum. Te hás gorí de asé, añár nam óilde Mufis Arkani, añí eggúa noya channel kúlli, onorá farot dóile fottí ekzone subscribe goríba. Te de asé alem uluma ókkololla, hókkani alem uluma ókkol ziín asé ehón duniyar mazé baki hínolla bekkúne dua goríba. Te hás gorí añárar Arkanor maa boináin ókkol beci beporda zargói, faile añárar Arkanor musolmanor maa boináindor izzot loiyaré no kéliba buli acá gorí. Añár hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.